Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula-kula Habar Banua sabarataan, kaya apa habar bubuhan pian? Batamuan pulang lawan duo galuh nang bungas langkar. Bujur banar, amun dua galuh nang bungas langkar ada dua A. Dua A lah mangawani bubuhan pian di Ahad kamarian ngini, wan ulun Azizah wan jua ada Aisyah. Aisyah di sini. Nah, kula-kula Habar Banua. Azizah, apa kabar? Baik banar, alhamdulillah. Apalagi mun mengawani bubuhan pian sabarataan, satiap Ahad tuh kaya mahadang-hadang kaya itu nah, Aisyah ai. Apalagi garang barita-barita kita, informasi-informasi, habar-habar nang handak dihabarakan. Nah, gasan bubuhan pian sabarataan intinya. Mbah itu jua ulun tadi pina salpok kaya itu nah ujarnya lah malihat baju pian pina bungas banar hari ini, pakai sasirangan kah pian. Urangnya jua, urangnya jua. Pina bungas banar kita babaju sasirangan lah. Bujur, nang ini ulun babaju namanya sasirangan, kain sasirangan, kain nang tradisional khas Kalimantan Selatan. Pas banar imbah ini kita jua kedatangan lah narasumber spesial, kita handak membahas, handak mangulik pulang nih masalah kain sasirangan. Bujur banar, makanya amunnya di Habar Banua, kita nih jalah bausaha supaya budaya kita nih taangkat. Bujur, pakai bahasa Banjar, bahasa Banjar, pakai baju sasirangan jua. Baju sasirangan jua. Azizah pakai baju sasirangan jua. Nah, pina bungas banar, langkar. Kita mengikuti modern jua lo. Nah, baju sasirangan kaya kebaya jua. Bujur, kawa jua diandaki pandeng. Nah, amun ulun nih kaya semi-semi blazer. Bujur. Nah, jadi bubuhan pian nang panasaran kaya apa kena kami handak bakisahan wan babagi ilmu gasan bubuhan pian sabarataan, kami handak mahabarakan dulu habar-habar nang tajadi di banua Kalimantan Selatan. Nah, bubuhan pian jangan kemana-mana, tetap mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula barataan, masih lawan bubuhan kami di sini di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kita sudah sumangat banar, Aisyah lah. Ih, bujur banar. Ka habar nang panambayan, kula ai. Jadi ini ada habarnya sumalam pagi-pagi bangun guring maulah habut, Aisyah ai. Apa aja? Ujarnya ada kamandahan. Kamandahan. Nah, kamandahan ngini sekalinya terjadi di Rektorat ULM Banjarmasin. Nah, malihat lo sudah pian semalam videonya. Inggih, banyak banar semalam lah. Inggih, mahabuti pagi-pagi. Jadi ujarnya kamandahan hibat ini di gadung Rektorat Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin lah, kula lah. Sabarataan barkas kamahasiswaan, tarmasuk jua data wisuda, komputer, wan parangkat administrasi nang lain habis tabakar, Aisyah ai. Nah, habis tabakar am lah. Maka basungsungan hari. Inggih, basungsungan hari. Jadi langsung bakumpulan, langsung kaya maka apinya malarak banar kaya itu nah lah. Inggih, bujur. Kita itihi gin habar sauting ini gasan bubuhan pian. 28 Saga TKM, Unlam, Unlam, Unlam. Kainilah wayah api mambakar gedung Rektorat Universitas Lambung Mangkurat di Banjarmasin. Ganalnya api maulah kukus hirang mambumbung. Sajumlah rilawan pamadam kamandahan langsung malokalisir api. Api panambayan kalihatan matan dalam aula, imbah tu malalar ka ruangan akademik. Sawat dilakuakan upaya pamadaman manggunaakan alat pamadam api nang hampul atawa apar, tagal kada kawa marga kamandahan sayin baganal. Kamandahan maakibatakan sabarataan barkas kamahasiswaan, tarmasuk data wisuda, komputer, wan parangkat administrasi nang lainnya habis tabakar. Tagal bauntung, ruang dapodik nang manyimpan data pokok pendidikan kada umpat tabakar. Wan pihak kampus manyambat, sabagian data nang panting sudah tasimpan aman malalui sistem backup di iCloud. Imbah paristiwa ngini, Direktur Kriminal Umum Polda Kalimantan Selatan wan Unit Reskrim Polresta Banjarmasin langsung maninjau intangan kamandahan. Wayahini pihak kapolisian sudah malakuakan panyalidikan panyabab kamandahan. Tutal karugian jua masih dihitung ulih pihak universitas. Nah, kula-kula, nang itu tadi jah lah kamandahan nang ada di Kota Banjarmasin. Bujur. Maka di kampus. Di kampus pulang. Jadi abut ai semahasiswaan di situ. Abut, sabarataan di situ. Nyebar-nyebar habar-habarnya ke sosial media, medianya jua. Tapi kita berdoa lah, mudahan kada ada lagi kamandahan di Kota Banjarmasin ini. Amin. Karena jahainya musimnya, bujur, musim panas. Musim panas kaya itulah. Bujur. Pina random jua cuaca kita nih lah. Tapi jahai selain nang kamandahan lah, ada jua habar nang lain aja. Nah, habar nang lain itu inilah, Pamarintah Provinsi Kalimantan Selatan tatarusan maadaakan panyuluhan. Panyuluhannya nih jahai, panyuluhan gasan kalabihan muatan atawa istilah asingnya ngitulah namanya zero odol. Oh, zero odol lah. Inggih, nah kegiatan ngini batujuan gasan mangurangi palanggaran angkutan barang nang marusak jalan wan mambahayakan kasalamatan amun pina gonol banar. Inggih, bujur. Nang biasanya sampai tingginya beberapa meter di atas truknya tuh sudah kaya itu lah. Nah, itu kan kita kada tahu kena kasalamatannya nang kaya apa ya lo. Bujur. Nah, nang kaya apa habarnya gasan bubuhan pian barataan. Dinas Parhubungan Provinsi Kalimantan Selatan lawan tim panagakan hukum Kabupaten Banjar maadaakan panyuluhan kalabihan muatan atawa istilahnya zero odol langsung di daerah nang hibak angkutan barang. Nang kaya di daerah Sungai Ulin Mataraman, patugas langsung ka situ mambari panyuluhan lawan buhan supir angkutan barang parihal bahaya wan akibat motor amun balabihan muatan. Kada cuma malanggar aturan, motor nang kalabihan muatan ngitu jua jadi panyabab utama karusakan jalan nang manambahi ongkos parbaikan jalan saban tahunnya. Wayah panyuluhan ngini, supir dibari paringatan wan pandidikan supaya manyasuaiakan motor lawan aturan nang ditatapakan. Dinas Parhubungan Kalsel managasakan acara ngini ialah bagian matan tahap parsiapan manuju panerapan aturan kalabihan muatan nang pacangan dipakai wayah tahun 2026 kaina. Imbah acara panyuluhan wan panjalasan hukum di situ, diharapakan buhan supir sadar wan kada lagi malanggar aturan balabihan mamuat barang. Jadinya tujuan Zero Odol 2026 kawa bahasil gasan kasalamatan wan kakuatan jalan. Nah, gitu tadi ja. Inggih, jadi mudahan ai lah kadada lagi nang sasuai aja lawan aturan nang berlaku, Aisyah lah. Inggih, jadi kada menyalahi aturan nang kalabihan muatan banar. Bujur, jadi sudah dilakuakan ya lo, ada namanya panyuluhan tadi, panyuluhan zero odol aja. Jadi mudahan talaksana wan diumpati wan saluruh masyarakat kota jua lah. Bujur banar. Kula-kula kita balik pulang ke habar nang selanjutnya. Ini habarnya datang dari Kabupaten Martapura. Ujarnya, puluhan ikung anak binaan di Lambaga Pambinaan itu tautama nang kelas 1 Martapura, Kalimantan Selatan, kulihi pangurangan hukuman wayah paringatan Hari Anak Nasional 2025, Aisyah. Nah, inggih. Semalam Hari Anak Nasional. Semalam banar lah Hari Anak Nasional. Nah, surat pangurangan hukuman ngitu diunjuk wayah acara perkemahan Satya Dharma Bakti Pamasyarakatan di situ. Jadi rami banar bakemahan, mbah tu di hari memperingati Hari Anak Nasional. Kaya apa habarnya? Kita itihi habarnya gasan bubuhan pian. Wayah paringatan Hari Anak Nasional tahun 2025, LPKA kelas 1 Martapura menggelar kegiatan perkemahan Satya Dharma Bakti Permasyarakatan. Wayah acara ngitu, puluhan anak binaan kulihi pangurangan waktu hukuman sabagai penghargaan marga bakalakuan baik wayah ditahan. Surat pangurangan ngitu diunjuk lawan parwakilan anak binaan ulih Bupati Banjar Saidi Mansur, nang jua manyampaiakan pesan Menteri Imigrasi wan Pamasyarakatan. Saidi Mansur jua membuka kegiatan perkemahan nang diumpati ulih perwakilan lembaga pemasyarakatan sa-Kalimantan Selatan. Bupati Banjar Saidi Mansur mamadahiakan, pamarintah dairah Banjar mandukung banar lawan kagiatan pambinaan anak, tautama di bidang pendidikan. Jumlah anak binaan nang kulihi pangurangan waktu hukuman ngini ada 24 ikung, tamasuk saikung matan panjara babinian kelas 2A Martapura. Pangurangan waktu hukuman ngini jadi bukti mun ada nang babaik di panjara pasti dibari panghargaan ulih nagara. Nah, ngitu tadi ja lah habarnya dari kota, dari Kabupaten Banjar, di Martapura Di tadi lah, Martapura bujur banar. Tapatnya. Nah, nang itu dari Martapura, kena ja ai, ulun ada jua habar. Habar dari mana tuh, Habar dari Kota Banjarmasin. Oh, Kota Banjarmasin. Nang apa habarnya, Jar? Habarnya nih masih, kita nih lah masih mautak-atik lawan nang kaya apa gerang penanggulangan sampah ngini. Oh, nah, inggih, inggih. Tapi habarnya kena dulu gin. Kita tahan dulu lah. Tahan dulu, imbah nang satu ini jah lah, jangan kemana-mana bubuhan pian, tetap lawan bubuhan kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula sabarataan, masih mangawani ulun Azizah wan jua Aisyah di Habar Banua, program kasayangan bubuhan pian sabarataan. Masih banyak lagi habarnya handak kami sampaiakan, jadi bubuhan pian itihi aja, kawani kami badua di Habar Banua, kita handak melanjutakan habarnya. Bujur banar, batanang, bawa baduduk dulu. Bujur, mangupi dulu, mawadai dulu. Mawadai dulu lah. Sore-sore nang kayak ini nyaman ya lo aja lah. Nah, tadi Jahai bajanji kalo ulun nih kena kita habarakan dari Kota Banjarmasin. Bujur, nang masalah sampah tadi lah. Inggih, bujur. Nah, Kota Banjarmasin ini kan masih babaik dalam mengatasi masalah sampah, Jah. Jadi matan 22 tamuan nang dicatat kementerian nih ada 19 tatamuan sudah digawi pemerintah Kota Banjarmasin, jarnya. Nah, sampai wayahini penanganan sampah di TPA Basirih masih baprusis menuju sistem sanitary landfill nang labih ramah lingkungan. Nah, mudahan nih jua habar baik gasan bubuhan pian sabarataan nih, kemajuan lah dari nang lagi rami sumalam masalah sampah di Kota Banjarmasin. Jadi kita nih kawa kaytu nah meolah sampah ngini nang kaya apa gerang supaya lebih ramah lingkungan. Lebih ramah lingkungan lagi. Nah, habarnya nang kaya apa? Ini dia gasan bubuhan pian. Pemerintah Kota Banjarmasin mencatat kemajuan positif dalam penanganan darurat sampah. Matan 22 tamuan nang disampaiakan ulih Kementerian Lingkungan Hidup wan Kementerian PUPR, 19 tatamuan di antaranya sudah ditindaklanjuti wan talu tatamuan nang lainnya masih dalam prusis. Antara lain panonaktifan zona open dumping di TPA Basirih, wayah ini zona 1, 2, wan 3 yakni sakitar 514 strip atawa sama wan 1,2 hektar lahan sudah ditutup secara bertahap dangan pangurukan tanah habang. Panutupan ngini cagar dilanjutakan sampai ka zona 5. Tagal prusis ngini mambutuhakan volume tanah nang ganal gasan mamastiakan panutupan harian wan akhir manuju sistem sanitary landfill nang labih ramah lingkungan. Pamarintah jua sudah manyusun rancana jangka manangah sampai tahun 2027. Parancanaan ngini mancakup paningkatan sistem landfill, pamisahan banyu lindi wan banyu hujan, sarta pangambangan fasilitas pangolahan sanitasi limbah di TPA Basirih. Diharapakan dangan barakhirnya status darurat sampah pada 31 Juli 2025 di hadap, Kota Banjarmasin kawa mamasuki fase rehabilitasi wan pamulihan sistim pangalolaan ratik sacara manyaluruh, matan status darurat ka status pamulihan. Nah, ngitu tadi ja lawan kula-kula barataan. Jadi ja matan tanggal 31 Juli samalam, nah, Kota Banjarmasin ini kawa sudah memasuki fase dari rehabilitasi wan pamulihan sistem pengelolaan ratik jarnya. Bujur. Jadi ini salah satu upaya jua dari pemerintah gasan kita sabarataan jua supaya sama-sama gawi mantung gawi sabumi lah. Nah, gawi gasan sabumi, banua nang labih barasih jua. Kula-kula, kita balik pulang ke habar nang selanjutnya, ini masih masalah lawan ratik, tapi kita handak mamadahiakan bubuhan pian sabarataan bapilah ratik matan rumah. Nah, Aisyah, ini penting banar matan jua. Rumah lah bapilah matan rumah tuh, matan diri saurangan dulu lah. Bank Sampah Induk Banjarmasin wayah ini mangalola 19 ton sampah satiap bulannya, kula ai. Nah, manyusul sasain maningkatnya kasadaran masyarakat gasan mamilah ratik matan rumah. Pastinya ini mamudahkan banar, manyamanakan banar gasan bubuhan nang maangkut tadi, Aisyah lah. Inggih, bujur. Maka kita nih tadi sudah kada lagi ya lo darurat sampah, sudah fase pemulihan. Salah satunya caranya tadi. Caranya matan rumah. Matan lah rumah mamilah ratik. Nah, kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Mambantu parmasalahan ratik di Kota Banjarmasin, Bank Sampah Induk di Kota Banjarmasin wayahini mangalula sakitar 19 ton sampah matan 14 sampai 15 ton satiap bulannya. Ratik ngini barasal matan 60 bank sampah nang aktif matan 100 bank sampah nang ada di Kota Banjarmasin. Babarapa janis ratik nang dikalula di Bank Sampah Induk Kota Banjarmasin antara lain ratik butul plastik, kartas, wan kardus. Gasan pangalula bank sampah lima sampai tujuh ikung, sadangkan gasan pakarja harian dalam mambantu mamilahakan ratik sakitar lima ikung satiap unit bank sampah. Direktur Bank Sampah Induk Kota Banjarmasin, Fatur Rahman, mengaku terus melakukan edukasi kepada masyarakat supaya mamilah ratik matan rumah, kantor, atawa parusahaan. Prusis pamilahan ratik matan rumah, restoran, rumah sakit, wan parusahaan tarus digawi gasan mamudahakan patugas ratik dalam mambuang ratik. Baik nang kada kawa lagi didaur ulang maupun nang masih kawa didaur ulang. Masyarakat diminta supaya manggawi pamilahan ratik gasan mamudahakan patugas ratik dalam mangalula limbah ratik supaya kada jadi masalah di masyarakat. Nah, kula, itulah tadi masalah updatean-updateannya mengenai sampah nang ada di Kota Banjarmasin. Kota Banjarmasin, bujur. Jadi Jah lah, kita harus bajanji Jah ai mulai wahini. Ratik nang di rumah ngitu dipilah-pilah dulu. Hanyar kita buang. Inggih, supaya lebih nyaman pangololaannya, pangolahannya nang kaya itu. Bujur banar. Apalagi mun pian tuh ada bisi kreativitas jar urang tuh kawa meolah sampah. Didaur ulang. Didaur ulang. Makanya jarnya ada lo nangnya urang marancak manyambat sampah bernilai ekonomi. Nah, bujur. Kawa kita tarapakan jua Aisyah lah salah satu caranya. Nah, kula-kula, itu tadi habarnya mengenai sampah-sampah lah. Mbah ini kita handak baalih pulang. Masih banyak habarnya handak kami sampaiakan. Bubuhan pian jangan ke mana-mana, tetap mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Kula-kula barataan, masih lawan kami berdua di sini, Galuh Langkar 2A. 2A. Aisyah wan Aziza. Bujur banar. Nah, tadi Jah kita nih mamadahakan lawan bubuhan pian barataan nang masih baduduk, masih sambil mangupi, sambil mawadai di sore nang kaya ini Jah lah. Bujur banar. Ini ada habar lagi Jah ai. Apa habarnya tuh, Aisyah? Habar nang ini mulai dari mahasiswa nang ada di Kalimantan Selatan. Lah. Anak-anak muda, anak Gen Z kan nih. Gen Z, Gen Z. Kayak kita lo. Kita banar ngini lah. Nah, ini sajumlah mahasiswa maniring program 3 juta rumah di Kalimantan Selatan. Jadi, bubuhannya ngini Jah ai, bubuhan mahasiswa ngini handak program ngini lah sesuai jarnya lawan sasaran wan layak gasan masyarakat. Jadi bubuhannya maniring program dari pusatnya. Berarti turun langsung kaya itulah, bisa maitihi-itihi kaya itu, nah, nang mana nang bujur layak. Nah, layak, sasuai nang kaya itu nah lawan sasarannya jarnya. Nah, nang kaya apa habarnya, langsung aja kita itihi, ini dia gasan bubuhan pian. Sajumlah mahasiswa nang tagabung dalam organisasi kamahasiswaan di Kalimantan Selatan maniring program pamarintah pusat, yaitu program 3 juta rumah. Program ngini batujuan gasan kaparluan kalawan masyarakat nang bapanghasilan randah wan manangah, tautama di Kalimantan Selatan nang mangalami partumbuhan panduduk. Bubuhan mahasiswa maniring kualitas pambangunan, buhannya khawatir lamun kadada baisian pangawasan nang katat, pangambang kawa mangurangi standar material gasan kauntungan saurang, nang baakibat pada bangunan nang kada layak didiami dalam jangka panjang. Parwakilan mahasiswa Widya manyampaiakan pihaknya bakahandak sabarataan lapisan masyarakat mangatahui adanya program 3 juta rumah nang dicanangakan matan pamarintah pusat. Kapala Satuan Kerja Parumahan wan Kawasan Parmukiman Kalimantan Selatan, Muhammad Rajiman Ododai manyampaiakan, tantangan dalam marealisasiakan program 3 juta rumah tautama terkait perizinan nang masih parlu adanya panyampurnaan. Dangan adanya inisiatif ngini, diharapakan program 3 juta rumah di Kalsel kawa bajalan labih efektif wan tapat sasaran, sahingga kahandak masyarakat kawa baisian rumah nang layak kawa lakas tawujud. Nah, kula-kula, tadi sudah maitihi habarnya Aisyah lah mengenai program tadi nang bubuhan mahasiswa langsung turun maniring lah 3 juta rumah gasan masyarakat Kalimantan Selatan. Bujur. Mbah itu kita baalih pulang kula-kula lah, ini ada habarnya datang dari Kabupaten Tapin. Jadi ujarnya semalam tuh ada baimbaian kawin masal Aisyah. Nah, raminya. Ih, jadi baimbaian basusun. Bujur, basusun kaya itulah. Jadi sebanyak 25 ikung pasang di Kabupaten Tapin itu maumpati kawin masal nang digawi Kamantrian Agama Kabupaten Tapin. Nah, pasarta kawin masal kebanyakan gasan malangkapi doku ujarnya Aisyah hai. Jadi rami banar rupanya semalam tu lah, bakumpulan, langsung baimbaian. 25 pasang. Bujur. Dua insan disatuakan. Ah, umai, nang itu di Tapin lah. Tapi sebenarnya se-Indonesia jar Jah ai. Oh, melaksanakan program ini gitu lah. Jadi langsung aja gin lah. Kita itihi gin dulu lah habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Kawin masal manjadi wadah gasan kabanyakan pasangan di Kabupaten Tapin. Salain garatis, jua labih nyaman gasan panyiapan barkasnya marga kabanyakan diganii ulih Kamantrian Agama. Bahkan gasan malangkapi berkas kapandudukan jua manjadi alasan bubuhan pasarta maumpati kawin masal. Nang kaya di Kabupaten Tapin, ada 25 ikung pasang nang maumpati kawin masal nang diulah Kementerian Agama. Pasarta nikah masal Ismi mangatakan dirinya maumpati kawin masal marga suruhan pamarintah terkait berkas nang sah gasan parnikahan. PLT Kepala Kementerian Agama Tapin Saberi mengatakan peserta kawin masal di Tapin ada 25 ikung pasal wan digawi secara gratis. Masyarakat Kabupaten Tapin nang sudah kawin di bawah tangan diminta supaya kawa lakas mansahkan parnikahannya sasuai dengan aturan nagara, baik digawi di kantor KUA nang ada di Kabupaten Tapin atawa di Mall Pelayanan Publik Tapin. Kula-kula habar banua sabarataan masih mangawani kami badua lah handak melanjutakan habarnya. Karena masih satangah tadi lah kita sampaikan, kita lanjutakan pulang satangahnya, Aisyah. Nah, nang ini habarnya, Jahai, ada dapur gasan makan bagiji gratis. Tahu lo MBG? Inggih, bujur. Nah, MBG ini ada di Jalan Jeruk, Kelurahan Sungai Ulin, Banjarbaru, mulai diadaakan jarnya. Dapur ngini melayani ribuan murid, mulai dari taman kanak-kanak TK, ya lo, nah sampai tingkatan SMA. Pangalula dari dapur ngini memastiakan bahwa kebersihan wan kesehatan dari makanan ini tajamin, jar sidin. Nah, sudah pasti maulah sehat jua kaya itulah amun program dari MBG ngini, Aisyah lah. Bujur banar, nang kaya apa habarnya? Langsung aja. Ini dia gasan pian barataan. Makan bagizi gratis mulai dibagiakan ka samuaan sakulah, tamasuk nang di Banjarbaru. Pambagian makanan diadaakan ulih Satuan Palayanan Pamanuhan Gizi atawa disingkat SPPG, nang ditunjuk ulih Badan Gizi Nasional. Nang kaya SPPG nang ditunjuk malalui karjasama, yaitu SPPG nang ada di Jalan Jeruk, Kalurahan Sungai Ulin, Banjarbaru. Dapur ngini malayani ribuan murid mulai taman kanak-kanak sampai SMA. Hal ngitu gasan mamastiakan buhannya kulihi gizi nang cukup jadinya murid nyaman balajar. Pangalola dapur John Robert mamastiakan mutu makanan nang disurungakan dijamin aman, mulai pamilihan bahannya nang sigar, pambuatannya nang barasih sampai disurungakan ka murid. Samuaan diawasi bujur-bujur ulih tim nang bapangalaman. Iwak wan sayur nang diulahakan baganti-ganti wan dipastiakan mancukupi kaparluan gizi sasuai lawan umur murid. Relawan atawa nang manggani'i manyiapakan makanan ngitu bajumlah 47 urang matan warga di daerah situ jua. Dapur gasan makan bagizi gratis di Jalan Jeruk ngini kawa mancukupi labih pada 3.000 murid, mulai TK, SMP, sampai SMA. Sampai jarak 7 pal pada dapur ngitu. Pambagian makanan pacangan diatur bujur-bujur gasan mamastiakan sabarataan sakulahan nang tadaptar kulihi makanan gratis di Jalan Jeruk ngini. Nah, nang kaya itu tadi habarnya, Jahai, dari dapur MBG nang Dapur ada di MBG Banjarbaru. Kaya itulah. Nah, dapur MBG ini biasanya anu makanan ada iwak nang kaya itu, Aisyah lah. Harus makanan bagizi, wahini tuh namanya berprotein. Berprotein, berkarbohidrat, lengkap berataan. Lengkap sabarataan, empat sehat lima sampurna kajar. Nah, membahas masalah iwak-iwakan kaya itulah. Ada iwak apa pulang nih? Cocok banar lawan habar nang sauting ini kula ai. Jadi ujarnya ada tambak iwak di tangah kota. Nah, siapa nang menangguh, Aisyah? Nah, siapa? Ada tambak iwak di tangah kota lah. Di tangah hibak parumahan di Kota Banjarmasin sakalinya tasambunyi sabuting tambak iwak nang jadi sumber makanan sigar bagi masyarakat Kota Banjarmasin dan jua luar Kota Banjarmasin. Jadi dikalula ulih saurang babinian, han babinian haja nang mangalula. Tambak ngini jadi contoh bahasil maiwak di kota nang kawa manambah lawan parsadiaan makanan di kota kita jua. Bujur banar, maka di Banjarmasin lah andakannya. Di Banjarmasin, bah ini kah kita cari ke tambak iwaknya nih. Langsung makan iwak kita nih. Kita iti dulu habar nang sauting ini. Matan luar, dairah ngini kalihatan nang kaya parumahan biasa. Tapi di balakang dinding rumah di Jalan Rawasari, Banjarmasin, tasambunyi sabuting tambak iwak lawan puluhan kolam nang hibak lawan iwak hidup. Ngarannya Wanti, binian baumur 40 tahun nang maubah kasukaan jadi usaha. Mulai sabuting kolam halus, wahini inya sudah baisi labih pada 20 kolam tarpal nang lebar tangahnya sampai 5 meter. Ada talu janis iwak nang diharagunya, yaitu iwak lele, nila, wan patin. Jenis iwak ngini dipilih marga banyak dipesan urang wan waktu panennya lakas. Gasan maharagunya, Wanti mamakai kolam terpal, Marga labih ringkas, nyaman diawasi, wan tahan amun ada banjir nang rancak datang di daerah ngini. Mulai panambayan hanya kawa mahasilakan 20 kilo saharinya, wahini tambak ngini kawa mahasilakan sampai 150 kilo iwak hidup saban harinya. Nang dijual kada hanya ka pasar di Banjarmasin, tapi jua sampai di dairah Kapuas, Kalimantan Tengah. Matan kasukaan jadi usaha, halaman rumah jadi tambak iwak. Kisah tambak iwak ampun Wanti ngini jadi contoh bahwa siapa haja kawa mamulai usaha. Malahan matan wadah nang sadarhana, tambak iwak di tangah kota ngini jadi bukti bahwa tanah nang babaya pas kada jadi halangan. Barakat cangkal, tambak iwak di halaman rumah kawa jadi usaha nyata gasan manambah panghasilan hidup di kota. Nah, kula-kula barataan, tarima kasih bubuhan pian masih mahadangi kita di sini, mahabarakan habar-habar masih ada jah lah. Nang satu ini jah ai, habarnya dari Kalimantan Selatan nang baisian ragam budaya. Banyak loh kita nih bisi budaya. Inggih. Nang kaya kita babahasa Banjar, ngini budaya jua. Budaya jua, satuyuk kaya itu lah budaya kita lah. Bujur banar. Baju kita nih baju sasirangan budaya jua nang kaya itulah. Nah, ini Kalimantan Selatan ini baisian ragam budaya serta adat istiadat nang tatarusan dijunjung tinggi malalui salah satu organisasi masyarakat, budaya serta adat istiadat ngini tarus ditingkatakan malalui berbagai kagiatan. Nah, nang kaya apa gerang kagiatannya ngini lah? Napang aja gerang kagiatannya lah? Langsung aja gin kita itihi habar nang sauting ini. Laung Kuning Banjar marupakan organisasi masyarakat di Kalimantan Selatan nang tarus bakumitmen maangkat budaya sarta adat istiadat suku Banjar. Bahkan organisasi nang sudah ada di kabupaten kota sa-Kalimantan Selatan sampai luar Kalimantan Selatan ngini tatarusan manggawi kagiatan nang barkaitan wan palastarian budaya, Aruh Budaya Banjar nang digawi di Kalimantan Timur babarapa waktu lalu. Gasan di Kabupaten Hulu Sungai Selatan, organisasi Laung Kuning Banjar tarus manggawi barbagai kagiatan, nang di antaranya turun langsung babaur dengan masyarakat, yakni manggawi warung garatis marga gasan bausung budaya nang paling banyak digawi masyarakat Banjar nang biasa disambat wan mawarung. Salain ngitu, organisasi Laung Kuning Banjar Hulu Sungai Selatan jua konsisten dalam palastarian budaya saparti kuntau, gipang, wan mamanda. Salain bartujuan malastariakan budaya sarta mampartahanakan adat istiadat suku Banjar, organisasi dangan kostum wan laung bawarna kuning ngini jua bakomitmen mandukung tatarusan program pamarintah wan manolak primanisme, khususnya gasan bubuhan anggota, marga hal ngitu batantangan dengan adat istiadat suku Banjar, yakni agamis wan religius. Nah, kula sabarataan, embah mitihi habarnya tadi mengenai kagiatan ragam budaya di Kalimantan Selatan, Aisyah lah. Inggih, bujur. Kita baalih pulang, ini semalam sudah memperingati Hari Kebaya Nasional. Hari Kebaya Nasional. Inggih, jadi babinian, babinian pina bungas-bungas, langkar-langkar gitu lah, bakabayaan. Banyak jua acara-acara diadakan di Kalimantan Selatan nang memperingati hari ngitu, Aisyah lah. Inggih. Nah, keadaan lain pada biasanya di lambaga keuangan di Banjarmasin jua. Amun biasanya buhan pegawai bapakaian saragam rasmi, wahini buhannya nampak labih anggun wan bawarna, Aisyah hai. Inggih, bujur. Samuaan diadakan gasan memperingati Hari Kebaya Nasional pas wayah hari ngitu. Nah, kaya apa gerang bungas-bungas, langkar-langkar lah, kabaya-kabaya buhan sidin. Bujur banar, kita itihi habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Bamamacam warna kabaya mahiasi lambaga keuangan di Banjarmasin ngitu. Paringatan Hari Kebaya Nasional jadi acara istimewa gasan buhan pagawai, tautama babinian, gasan tampil lain pada nang biasa. Kada cuma kabaya dairah, kabaya canggih pun ada dirasuk bubuhan pagawai binian pina anggun. Salain ngitu, buhan pagawai lakian umpat jua wayah paringatan ngini mamakai batik, manjadiakan suasana kantor nang labih mantap lawan budaya dairah. Saurang pagawai, Farah, mamadahakan himung banar kawa mamakai kabaya di wadah bagawi. Maskipun sadikit tangalih, inya maanggap acara ngini sabagai bahagian palastarian budaya bangsa nang patut diadaakan satahun sakali. Pagawai lainnya, Dini wan Winda, jua himung lawan kagiatan ngini. Ujar buhannya, mun mamakai kabaya kada cuma manambah bagus penampilan, tapi jua jadi model nyata pelestarian warisan budaya tak benda. Nah, kula Habar Banua sabarataan masih mangawani kami badua di Habar Banua lah. Nah, imbah ini kita sudah tuntung lo, Aisyah lo, mahabarakan gasan bubuhan pian sabarataan. Inggih, bujur. Habar-habar tarkini samingguan sumalam di Banua Kalimantan Selatan. Kita handak balanjut pulang. Kita handak mandirakan narasumber, Aisyah. Ah, ada kah nang datang ke sini? Inggih, makanya sudah mandiran di awal tadi. Nah, membahas nang apa gerang tadi lo, Jija malihat ja. Pina bagus banar basasirangan. Basasirangan, pas banar lawan topik pembahasan kita hari ini lah. Nah, bubuhan pian nang panasaran, jangan kamana-mana, tetap kawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua sabarataan masih mangawani kami di program kesayangan bubuhan pian. Nah, nang kaya kami padah di awal tadi, hari ini kita kedatangan narasumber spesial nang handak babagi kisah wan ilmunya gasan kita sabarataan. Nah, topiknya spesial lawan menarik banar, dekat lawan keseharian kita, khususnya urang Kalimantan Selatan. Nah, biasanya nang rancak kita pakai, kita lihat, kita banggaakan kain sasirangan. Sudah tahu jua kah apa gerang asal usulnya, maknanya, wan identitas kita sebagai urang Banua tuh kaya apa? Pas banar kita sudah menghadirkan di sini, sudah ada lawan kita wan Aisyah jua lah. Bujur. Bapak Muhammad Ridho, penggiat sasirangan. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, kaya apa habar pian, Pak? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah, sehat. Baik, Pak lah. Bujur banar jar Ajijah tadi, kita nih parak lawan kain sasirangan nih. Iya. Hampir setiap hari ada jua kita nang memakai sasirangan, ada hari-hari khusus kaya itulah nang khusus barataan memakai kain sasirangan. Gasan pemerintahan lah, insya Allah. Bujur. Nah, tapi jala, kita nih jua harus tahu nang kaya apa gerang sebenarnya kan sasirangan ini budaya jua ya lo. Bujur. Nah, jadi sasirangan nang ini nang kaya apa gerang ciri, kain sasirangan ini kawa menciriakan budaya kita, budaya Kalimantan Selatan. Tapi Jah ai, munnya melihat, mis kita memandirakan mengenai menciriakan budayanya, palastariannya nang kaya apa, kita handak tahu dulu. Handak tahu langsung lah. Kain sasirangan nih sabujurannya tuh apa garang? Ya lo, ujar urang tuh definisinya, artinya nang kaya itu. Nah, Pak Ridho, nang kaya apa gerang bilanya kita bapander kain sasirangan? Kain sasirangan ini apa kaya itu nah, Pak? Ya, kain sasirangan itu bisa jua disebut kain jajumputan. Nah, nggih. Atau kain jarumat namanya. Jarumat. Iya, kain jarumat. Karena dijarumat. Nah, jadi tapi kalau menurut buku yang dikarang oleh Amir Hasan K. Bondan, yang judulnya Suluh Sejarah Kalimantan, itu beliau ada menulis tentang sasirangan. Jadi sasirangan ini jadi sidin apa, pakaian yang disukai oleh angkatan tua terdahulu. Jadi memang berakar dari nilai-nilai budaya sasirangan itu. Buku itu dikumpulkan beliau sejak tahun 1925. Ya, jadi di sana ada menjelaskan tentang motif, proses pembuatannya. Jadi kata sasirangan itu tidak muncul tiba-tiba, kada, memang asli budaya kita. Memang budaya kita, Pak. Sasirangan itu asal kata dari dua suku kata, ya, sa dan sirang. Sa dan sirang. Sa itu artinya satu kesatuan. Inggih. Misalnya badiam sarumah. Inggih, bujur. Sarumah tuh sakalambu misalnya. Jadi satu jadi satu. Nah, sirang itu dijelujur, dijelumat atau disemok bahasa jahit menjahit. Inggih. Jadi sirang bahasa Banjarnya. Inggih. Karena disemok satu kesatuan, lalu namanya sasirangan. Sasirang. Berarti nang jalujuran kita nih maksudnya, Pak lah, sasirangan, dijelujur, diikat. Diwarna, menimbulkan jejak-jejak bekas tidak kena warna tadi menjadi motif namanya sasirangan. Nah, jadi hanyar tahu jua ternyata. Inggih. Ada runtutannya nang kaya itulah. Lawan lah tadi sejak tahun 1925 sudah beliau kumpulkan datanya. Buku itu terbit 1952. Buku Suluh Sejarah. Inggih. Tapi ada Jasper dari Belanda menulis buku 1912. Inggih. Dia menemukan apa, ya, membukukan tentang sejarah sasirangan itu. Sasirangan itu cuman disebut di sini kain teritik Martapura. Kain teritik Martapura, bukan sasirangan namanya, tapi jadi sasirangan ya, dia jelaskan bahwa ini kain ini berkembang di Borneo bagian selatan dan sampai ke timur, ada beritanya sini. Menyebutkan nama-nama motif dan sebagainya. Jadi ini bukti bahwa Belanda, Jasper dan Mas Pringadi itu membukukan tentang sasirangan itu, bahwa asli memang budaya kita. Dari budaya kita, ya. 1912, Aisyah. Ya, 1912. 1912, kita aja merdeka 1945. 45. Berarti sudah lawas banar. Sudah ada sebelum masa-masa kemerdekaan. Memang budaya kita. Budaya kita turun-temurun. Tapi jalan namanya jua sasirangan nih, ibarat kata tuh berjalan dengan seiring berjalannya waktu, modernitas juga muncul gitu ya. Sampai dengan di tahun 2019 sasirangan ini sudah diakui sebagai benda non benda. 19, 2019. 2010. 2010 dulu. Diakui sebagai kekayaan budaya tak benda. Kekayaan budaya tak benda. Nah, nang kayak apa tuh kisahnya, Pak? Oke. Ya, diakui bahwa kita mengusulkan anu kain itu seperti tenun, apa namanya? Apa namanya, tenun di Palembang belum diakui, kita sudah 2010 diakui. Udah diakui. Ya. Jadi apa, bahwa ini Adi Wastra Nusantara, kekayaan Nusantara. Kekayaan Nusantara. Kekayaan. Ya, diakui 2010, kemudian 2024 diakui sebagai indikasi geografis. Oh, oke. Luar biasa. Bahwa Kalimantan Selatan ini tempatnya menghasilkan sasirangan. Sasirangan. Di mana ada sasirangan, itu ampun Kalimantan Selatan. Ampun Kalimantan Selatan. Ya. Sudah diakui. Sudah diakui sebagai, Aisyah, indikasi geografis. Indikasi geografis. Luar biasa banar. Alhamdulillah. Jadi kita tuh jua lah bila melihat ada urang nang memakai sasirangan walaupun kada di wadah kita, wah, rasa bangga. Pas lagi di wadah urang, kayak itu, pas lagi merantau, pinanya bubuhan kula jua nih basasirangan, kayak itu lah, sudah ada ciri khasnya urang Banua kayak itu. Ada di hadapan kita nih, Cah lah, ada jua nih beberapa kain nang itu nah lah. Bujur. Nah, nang kayak apa nih, Pak? Ini ada asal usulnya lah. Asal usulnya jua. Ulun penasaran ujar pian tadi di awal ngini nih nah, asal mulanya sasirangan kayak apa gerang, apa sejarahnya? Asalnya tuh nang kayak apa caranya? Sejarahnya dari sini ujar sidin tadi, Aisyah hai. Nggih. Kayak apa tuh, Pak? Jadi awalnya itu menurut kisah Hikayat Lambung Mangkurat, sekitar 13 abad 14 itu di kerajaan Hulu Sungai Utara, di apa namanya, di Amuntai sana, bahwa ada seorang yang bertapa lah, namanya apa, Lambung Mangkurat, bertapa dengan apa namanya, di banyu, lalu mendapat suara seorang putri bahwa dia akan mau muncul ke permukaan ini asal dibuatkan dengan kain, namanya kain langgundi, dan rumah dari batung. Kain langgundi. Dikerjakan oleh 40 orang wanita perawan dan laki-laki bujangan. Rumah batungnya. Oke. Nah, lalu disanggupi beliau dalam satu malam itu, namanya kain langgundi, yang menyambut kedatangan Putri Junjung Buih. Ya, itu ceritanya. Nah, lama-kelamaan, lalu namanya berubah. Kalau di Banjarmasin disebut kain pamintan. Pamintan. Kain pamintan. Kalau di Amuntai sekarang, di Alabiu namanya kain sarigading, ini namanya sarigading. Ini sarigading laki namanya. Ini sarigading laki, itu sarigading bini namanya. Ada perbedaannya? Ada motifnya, satu garis laki, dua garis biru ini bini. Oh, iya, iya. Ini ditenun tapi ya. Oh, itu ditenun ya, Pak ya? Ditenun. Di Alabiu namanya kain sarigading. Ya, ini. Jadi di Banjarmasin namanya kain pamintan. Pamintan. Ya. Nah, ini apa juga kain pamintan? Ini untuk betetamba garing. Oh. Ya, misalnya kita kalau misalnya gundah gulana dan sebagainya, ini motifnya apa namanya, teratai di taman. Oh, itu teratai. Ya. Terus kalau Kalau misalnya banyak kepala sakit-sakit terus, itu ayam, motifnya ayam. Ayam. Ayam, nggih, ada ayam. Jadi sini. Ulun suah mendengar jua bahwa kain ini nih bahari itu gasan urang betetamba, betetamba kayak itu pala, gagaringan. Pamintan namanya. Pamintan namanya. Jadi mulai dari di sini kisahnya tuh jua ada pala. Nah, jadi mulai ulun kisahkan dulu lah, sejak tahun 1982 itu ada seorang ibu bernama Gusti Norsehan Johansa. Nah, beliau itu seorang anggota Perwari dan juga anggota DPR RI pada waktu itu. Sering kedatangan tamu dari luar. Nah, tamunya itu berkata, kalau saya ke Jawa kan beli batik. Inggih. Nah, kalau ulun ke apa, kalau ke Sumatera beli ulos dan songket misalnya. Nah, kalau ke Banjarmasin saya beli apa? Nah, lalu ibu itu berpikir bahwa kita ada punya kain yang namanya kain sasirangan, yang ditulis oleh Amir Hasan Keo Bondan tadi. Nah, dan beliau punya juga ini kain yang ini. Kain. Nah, dari sinilah Sasirang itu dipelajari karena di modang ini namanya, bagian tengah ini namanya modang. Ini diprosesnya jelujur. Oh, ini yang dijelujur. Ya, jadi beliau mempelajari sasirangan itu sejak tahun 1982. Karena beliau sudah tua, disuruh beliaulah cucunya. Cucunya namanya Ibu Ida Fitriah Kusuma. Ikam cu lah datang ke orang yang bisa meolah kain pamintan ini. Pamintan ini, baru dijelujur. Nah, kayak apa cara meolahnya? Datang ikam ke seberang masjid. Nah, di sana ada lanting Antung Kacil namanya. Nah, Antung Kacil itu mengajarkan tentang kain pamintan ini. Cuma jar sidin ikam kada boleh belajar kecuali keturunan raja-raja Banjar. Kena kena tulah gitu nah. Kena tulah itu mata picak tangan tengkong. Itu jar sidin ya. Jadi karena kain ini kain bubuhan, ya. Adat istiadat. Kain bubuhan raja-raja. Kalau kada keturunan raja-raja, kada kawa, turunan Amuntai itu. Jadi jar sidin ulun ini memang ada keturunan jua raja-raja Banjar di Kotabaru. Lalu diajari, ya diajari. Tapi Bu Antung Kacil ini kada bisa bepandir sih, kada kawa menjelaskan. Nah, dibantu oleh orang anak muda wanita yang cerdas di sana, menjelaskan, namanya Lailani, yang sekarang buka Irma Sasirangan itu. Nah, itu yang bisa menjelaskan bahwa kain ini diolah melalui proses jelujur, dicelup, nah, dengan benang alami. Ya, ada janar. Itulah, nggih. Banyak itu asal mulanya, Pak. Iya, dikembangkan sejak tahun 82, wali kotanya Pak Ritonga waktu itu. Nggih, jadi kada bingung lagi bilanya tetamu lawan urang, ya lo. Urang nih nungkar apa jar bilanya datang ke Kalimantan Selatan. Apa nang dibawa itu lah. Apa nang dibawa, kayak itu nah lah jadi khasnya, inggih, oleh-olehnya kain sasirangan. Sampai wahini kita tahu kain sasirangan ini kada jadi baju aja wahini. Banyak lo ja lah. Jadi ada nang jadi sepatu, aksesoris, bandu, ada nang jadi ikat pinggang, banyak dah wahini anak muda banyak dah memakai. Nah, luar biasa banar Aisyah lah. Kita tahu sekalinya asal mulanya dari 1982 itu dikembangkan. Mbak itu dikembangkan sampai wayah sekarang ini, Pak lah. Tapi sabarataan wayah ini sudah kawa maulah, Pak lah. Iya, menyebar se-Kalimantan Selatan. Menyebar se-Kalimantan Selatan. Makanya asal usulnya di Kampung Sasirangan itu di seberang masjid. Oh, memang dari situ jua, Pak. Asalnya ya. Karena Antung Kacil di situ. Oh, Antung Kacil di situ. Ibu Ida Fitriah ini mempelajari cucunya Gusti Nursehan tadi, Ibu Gusti Nursehan Johansah. Baik, jadi ini Pak, ini kan bilanya kita melihat tadilah sudah ada jua bilang ada kain sasirangan itu artinya di Kalimantan Selatan. Ciri khas. Jadi cirinya sudah Pak lah. Nah, nang kayak apa Pak kain sasirangan ini jua kawa menciriakan budaya kita. Oh iya, betul. Nah, kayak apa nih Pak? Jadi kain sasirangan ini bukan hanya sekedar kain biasa, tapi ada namanya pesan dan harapan dalam bentuk motif tadi. Ya, motif Banjar ini semacam apa namanya huruf atau apa namanya tuh lambang-lambang yang mengandung makna. Ada maknanya ya. Misalnya ada namanya gigi haruan. Gigi haruan itu menggambarkan ketajaman berpikir. Jadi orang Banjar tuh harus cerdas. Itu mereka begerigi merespon alam sekitarnya, gigi haruan. Nang jikjak tuh apa? Nah, agak besar sedikit gigi haruan namanya kulat kurikit. Kulat kurikit. Kulat kurikit itu kulat itu jamur namanya yang tumbuh di pohon. Jadi ada misalnya ini misalnya pohon, jadi tumbuh dia kulat tadi. Nah, itu menggambarkan ketegaran. Ketegaran. Walaupun kena angin, kena apa. Jadi kulat agak besar dari gigi haruan. Jadi itu lambangnya merupakan makna ketegaran. Orang Banjar itu harus tegar, ya, kemudian jujur. Kalau motif tampuk manggis, tampuk manggis itu kan belakang buah manggis itu ada misalnya manggis delapan, dalamnya delapan jua. Nah, jadi orang Banjar itu harus jujur. Oh, di luarnya amanah, cerdas. Di luarnya seitu, dalamnya harus seitu jua. Iya, tegar. Ya, itu. Jadi itu apa namanya? Ada orang bahari itu pesan-pesan yang mau disampaikan lewat bahasa motif tadi. Dari bahasa motif tadi, sasirangan. Iya. Banyak makna-maknanya, Pak. Iya. Luar biasa banar. Nah, berarti ini mun di baju kami ini motif apa nih, Pak? Nah, di situ ada namanya iris gagatas. Iris gagatas, lah kula ai. Mbak itu ada naga belimbur itu ini apa nih, Pak? Menggambarkan keceriaan. Oh, naga belimbur. Orang Banjar itu harus ceria, karena naga di sini sedang mandi di sore hari. Itu ya keceriaan. Luar biasa. Sedang lurus-lurus sudah tuh naga balimbur. Iya, naga belimbur. Oh, jadi motif-motif ini tuh menggambarkan dulu tuh ada memang ada maknanya sebagai ciri khasnya orang Banjar iya, kayak itu, Pak lah. Orang Banjar harus begitu, harus jujur. Bujur-bujur. Mbah itu, Pak, ujarnya kain sasirangan kita ini kan pian jua saurangan adalah penggiat sekaligus pengrajin sasirangan pewarna alam. Nah, selain pewarna alam ada berapa warna gerang, Pak, kain sasirangan ini, mungkin boleh Semua warna ada di alam ini. Kayak biru misalnya dari indigofera atau dari nilon namanya atau tom. Inggih. Kalau merah dari kayu sapang. Kemudian kalau kuning banyak di alam ini. Nggih. Umumnya daun-daun tuh berwarna kuning. Oh, daun-daun. Malah munnya diulah jadi warna tuh dasar baju warna kuning itu. Kalau oren gitu diambil dari buah gincu. Oh. Ini ada oren dari buah gincu. Ya, nah, ada oren dari buah gincu. Nggih. Lawan amun warna alam tuh cenderung lebih soft kayak itu warnanya, Pak, lah, lembut. Tapi pigmen warnanya ini kalau kena kamera malah bagus karena dia asli alam. Menyala kayak itu, Pak, lah. Pigmen alam. Nah, ini amun kita ulah baju sehari-hari bagus banar, Aisyah ai. Inggih, bujur, nah, nang pian capai ini nah lah. Ini warnanya berarti dari warna biru dari indigofera. Kalau oren buah gincu. Ada, kalau ada yang merah itu dari kayu sapang, ini merah. Nah, ini. Merahnya tuh kada yang pekat banar, Pak, lah, cuman merahnya ada merah. Nah, merah ini dari kayu sapang. Dari kayu sapang. Secang. Bujur dari alam, Aisyah lah. Iya. Bujur. Nah, kalaunya motif-motifnya ini pang, Pak, adakah makna-makna yang jua terkandung kayak itu? Nah, sekarang setiap tahun kita melahirkan bermacam-macam motif, dilombakan. Tahun ini misalnya ada motif temanya tentang sungai, misalnya. Jadi motif-motif yang dari sungai itu dimunculkan. Oh, jadi mengikuti. Mengikuti zaman jua, malah modern. Anu, apa, lokal. Inggih. Kita kan sungai nih. Inggih. Jadi semua motif-motif ada di sungai. Misalnya kangkung keombakan. Itu kan di sungai. Iya, iya, iya. Kangkung keombakan itu menggambarkan ketegaran, keteguhan, kalau walaupun ada apa-apa kita kangkung tetap tidak putus kena ombak apa, ya. Jadi orang Banjar itu memang harus tabah menghadapi ujian anu nih, lingkungan alam yang Banjarmasin ini. Ya, dengan apa namanya, sabar, dengan apalagi penuh ikhtiar dan sebagainya, teguh dalam anu, dalam hidup ini. Nggih. Itu kangkung keombakan namanya. Kangkung keombakan. Nah, gigi haruan kan di Ya, gigi air. Haruan. Nah, ini kangkung keombakan di air. Jadi ada nang tegas tadi lah, tegas. Ada jua nang lembut. Banyak makna-makna yang ada di dalam sasirangan yang kita kenakan. Kita pakai. Jadi kearifan lokal orang Banjar memang begitu, namanya wisdom lokal Ya, wisdomnya. Wisdomnya, nggih. Luar biasa banar, Aisyah. Orang Banjar, nggih. Mbah itu jua ulun handak tahu proses pembuatan sabuting kain sasirang ini berapa lawas gerang, Pak Ridho? Nah, kalau untuk pewarna alam itu karena banyak sekali, minimal tiga kali celupan. Oh, tiga kali. Baru mendapatkan warna yang maksimal. Karena alami dari alam tadi, Pak, lah. Iya, kalau warna sintetis sekali sudah cukup. Tapi kalau warna alami minimal tiga kali. Baru bisa mendapatkan warna-warna yang seperti kita harapkan. Tiga kali. Tiga kali. Itu aja. Sekali celup dikeringkan, dicelup lagi kayak itu. Diulang lagi nantinya kan ada fiksasi tahapnya, ada siklusnya. Kain dulu dimordan, dicelup ke warna, lalu difiksasi. Nah, itu satu siklus namanya. Harus dicuci dengan air, kembali lagi ke awal. Difiksasi itu adalah dicelupkan. Difiksasi itu dengan menguatkan warna. Pakai tawas, kapur, tunjung. Oh, habis itu baru diulangi. Diulang lagi ke siklus pertama. Tiga kali baru bisa mendapatkan warna yang maksimal. Oke. Tapi ini, Pak, kita mundur lagi ke belakang sedikit sebelum ke prosesi pencelupan tadi. Yang jadi ciri khas juga dari kain sasirangan kita ini adalah proses penjelujur. Nah, menjelujur, menyiram, menyiram. Nah, gitu kan kadada di yang lain-lain. Mungkin kita melihat misalnya ada kain di daerah lain tuh misalnya mirip motifnya atau kada hasilnya tuh nah mirip, padahal prosesnya tuh lainan. Lain, nah, dari proses awalnya, Pak, darinya motifnya nih digambar dulu kah atau bagaimana tuh? Oh, betul tuh. Jadi kain putih biasanya itu disiapkan, biasanya katun, linen, atau katun ya, Pak, ya? Ya, harus katun. Katun kan dari tumbuhan. Linen dari pohon linen, ya. Kada mau dia polyester nggak bisa. Nah, polyester nggak bisa. Jadi linen atau apa namanya yang dari serat alam. Misalnya serat kain doyo, dari pohon doyo misalnya, itu bisa. Serat dari nenas, dari pohon pisang itu bisa, alami. Nah, itu bisa menyerap ke warna. Ke warna. Habis itu baru di Setelah kain putih itu dipola, digambar, lalu dijelujur, diikuti menjelujur dengan ikuti pola tadi. Nang orang banyak kada tahu tuh menjelujur. Menjelujur. Rancak tuh tahu ai pang namanya Menyirang menjelujur. Namanya, menyirang. Tapi nang kayak apa gerang? Menyirang itu melalui proses jarum tadi. Jadi dibenang ya, Pak lah. Dijelujur. Ditarik kayak itu, Pak. Lalu ditarik, disisit di situ. Disisit ngarannya, Aisyah ai. Disisit. Makanya ada Aluh Sisit, Anang Sirang. Oh, Aluh Sisit, Anang Sirang. Maksudnya apa tuh, Pak? Itu ada pemilihan apa, Agus Sasirangan mengadakan lomba Aluh Sisit, Anang Sirang, rasanya begitu. Iya, bujur. Inggih, itu. Sisit, sirang. Ih, luar biasa sekali. Berarti nih dasar bujur warisan kita nih nang luar biasa, kebanggaan urang banua, Pak lah, nang sampai mudahan lakas mendunia jua kayak itu, Aisyah lah. Tadi pian padahi jua, Pak, ini kan sudah mulai 1912 tadi, Pak, sudah ada dibukukan. Masuk dari perkembangan kita di tahun 1982 sampai wayah ini jua dikembangkan. Nah, menurut pian, selawas perkembangan kain sasirangan tradisional ini sampai wayah ini, itu pandangan pian kepada masyarakat urang banua ini kayak apa, Pak? Apakah ini sudah kurang kah masih atau sudah sadar kah, atau kayak apa caranya supaya sasirangan tetap bertahan di era kita sampai kaina-kaina pulang kayak itu, nah, Pak? Iya. Jadi sesuai dengan cita-cita Ibu Gusti Norsyiah Djohansjah pada tahun 1982 itu, beliau ingin agar ibu-ibu rumah tangga itu bisa memiliki keterampilan ini untuk menambah penghasilan keluarga. Jadi ada pengaruhnya terhadap pertumbuhan ekonomi Kota Banjarmasin. Karena setiap sekolah, kantor kan diwajibkan memakai kain sasirangan. Bujur. Seperti di Pemko Banjarmasin itu setiap hari Kamis, minggu apa, awal bulan pertama itu memakai kain sasirangan pewarna alami. Oh, spesifik. Iya, Pak lah. Hari Kamis. Spesifik di hari Kamis minggu pertama setiap bulan. Awal bulan pertama. Inggih, jadi khusus warna alami. Inggih, jadi berarti kain sasirangan ini banyak diminati. Diminati. Sejauh ini sudah Ya, ada pasar, ada pasar. Sudah mulai ada pasarnya, Pak lah. Makanya tadi ibu-ibunya disuruh bisa menggawi. Supaya menurunkan. Jadi banyak memberikan macam anu lah, pertumbuhan ekonomi yang bagus itu. Selain melestarikan budaya dan juga melestarikan lingkungan kalau pewarna alam. Inggih. Jangan sampai limbahnya itu dibuang langsung ke sungai. Ke sungai, kasihan sungainya. Dikelola lah sampah. Berarti dikelola lagi, Pak lah. Dikelola lagi supaya nanti mengurangi bahaya pencemaran air gitu. Tapi Pak lah, kita nih melihat sasirangan nih nang dahulu mungkin anak-anak muda dulunya tuh merasa sasirangan nih pakaian orang tuha aja. Nah, betul. Jadi kan amunnya orang tuhanya sudah kadadaan lagi, siapa lagi nang memakai kain sasirangan? Iya. Tapi kayak apa pian melihat dengan perkembangan zaman sekarang nih, Pak? Ya, jadi memang harus melibatkan anak muda. Nah, yang merubah sejarah, sejarah dunia, sejarah nasional kita ini kan pemuda. Jadi memang harus orang muda. Makanya Pak Agus Sasirangan itu membentuk namanya KPS. Sekarang menjadi lembaga sudah ya, lembaga, bukan PK anu lagi, lembaga pencinta sasirangan. Nah, beliau meliput, apa, mengajarkan kepada anak-anak muda untuk menggerakkan agar sasirangan ini disenangi oleh anak-anak muda. Jadi banyak kader-kader dari Pak Agus Sasirangan sebagai influencer itu menggiatkan anak-anak muda. Kembali sasirangan. Iya, jadi itu menentukannya para pemuda. Makanya di Quran aja ada tentang Al-Kahfi yang merubah sejarah itu. Ya, pemuda. Beri aku 10 pemuda, akan saya goncang dunia, Pak, ya. Semoga kita adalah salah satu dari 10 pemuda itu ya, Aisyah, ya. Betul sekali. Makanya nih kita pakai sasirangan. Pakai sasirangan, kita bangga basasirangan. Bangga basasirangan, apalagi orang luar misalnya lah melihat kita. Kain apa gerang nih nih. Jangan sampai kita kada tahu jua, jangan sampai kita tuh kada kawa manyahuti. Sauma kan ada anu, himung basasirangan aja. Himung basasirangan, banyak sudah lagunya, Pak lah. Kita nih handak mengenal akan jua sampai keluar kayak itu nah. Supaya juga mendukung pariwisata. Nah, ini sasirangan ini kan ada cenderamata nih, kenangan, ciri khas. Jadi mendukung banar dengan oleh-oleh, Pak lah. Pariwisata, oleh-oleh gitu. Jadi ini hubungannya dengan pariwisata juga. Pokoknya berkaitan lawan sabarataan. Selain ekonomi tadi, ekonomi, pariwisata. Ekonomi, pariwisata, dan utamanya tuh lah ini tuh menjadi ciri dari budaya kita dengan menggunakan sasirangan, orang tahu, ah, orang Banjar. Oh, jarnya lonya ada nilai-nilai tadi, nilai kelembutan, nilai kegigihan, Iya, kejujuran. Kejujuran yang ada di motif-motif sasirangannya. Nah, Makanya ini ada Pak Ibnu Sina kan menggagas tentang apa, sasirangan buana alam ini sejak Pak Ibnu Sina. Dan beliau membuat pantun, ulun bacakan pantunnya lah. Boleh, boleh, Bapak. Ke kampung Melayu manungkar kain, kain sasirangan pakaian raja. Ayo Bapak Ibu datang ke kota Banjarmasin, kota sungai terindah di Indonesia. Masya Allah. Nah, nang ini pantunnya kita pakai terus lah, insya Allah. Ini kita bersasirangan lah. Bujur, supaya datang ke sini, ke kota Banjarmasin, Banjarmasin, oleh-olehnya kota sasirangan. Seribu Sungai, sasirangan oleh-olehnya. Inggih. Nah, terakhir mungkin Pak Ridho, kada kerasan kita sudah di penghujung Habar Banua, adakah pasan-pasan atau harapan nang handak pian sampaiakan gasan kula-kula sabarataan nang lagi manonton kita di Habar Banua? Inggih, karena ulun sejak 2009 belajar sasirangan fauna alam. Jadi ulun mengharapkan, apa namanya, Banjarmasin ini mengurangilah penggunaan pewarna sintetis. Karena sejak 1984 itu ada pelarangan atau pembatasan penggunaan pewarna naptol. Ya, karena di situ bisa mencemari lingkungan. Terkandung bahan-bahan Ya, jadi secara pelan-pelan kita beralih ke warna ramah lingkungan, yaitu alami yang memanfaatkan sumber daya alam yang ada di tempat ini. Jadi kita kembangkan terus pewarna alam dalam rangka mengurangi ketergantungan kepada impor bahan pewarna sintetis. Ya, itu harapan kita ke depannya. Supaya kawa lebih menggalakkan lagi para Ya, supaya peduli terhadap lingkungan. Peduli terhadap lingkungan dan tetap melestarikan budaya. Melestarikan budaya. Luar biasa sekali. Terima kasih banyak Pak Ridho sudah berkenan hadir di Habar Banua. Kami sungguh termotivasi, terinspirasi sebagai anak muda. Jangan mau kalah lawan Pak Ridho. Anak-anak muda, kula-kula sabarataan nang manonton kami hari ini jua mudahan dapat inspirasi dan manfaat dari pembahasan kita kali Pembahasan ini. Kita. Jadi jangan supan babahasa Banjar, jangan supan babaju sasirangan jua. Inggih, kula-kula Habar Banua sabarataan, terima kasih bubuhan pian sudah mengawani kami di Ahad kamarian ngini. Jangan tulai tarus mengawani kami di Habar Banua setiap hari Minggu jam 5 sore. Nah, bubuhan pian sabarataan tetap mengawani kami di Habar Banua selanjutnya. Jangan supan Babahasa Banjar. Banjar.